Halo guys, ini sekarang saya mancing belut malam nih. Wih, lubangnya aja sampai ngebul kayak gitu. Keluar asap guys. Wih, mantap ini mah pasti makan dia. Tuh, wih, mantap kan dia. Strike nih. Coba kita lihat segede apa belutnya. Wih, lumayan brother, lumayan. Oke guys, jangan lupa like, comment, dan subscribe ya. Saya juga. Oke, makasih.